naprej zanesti. Da bomo si dobro zanesti. Imam to lažje. No pa snemo nekaj. Mislim, saj malo krajša. Luža, daj pomagaj, ajde. Kaj mu pomoći? Ja prav. Daj zanesti, najprej sem no. Koliko je dobro spodrl se. To je Anka, to! O, stoji! Ja, stoji, ne bo še za koliko časa. Za minuta. A, gremo hitro ponovno. Jo, smo mi prve špile, postavim plače. Leta da... Ne, se plom. Kaj je teda? Ajde to daj kurve šloče, sve. Ali moš se ono? Ja, ju. Na morem, pa sam jaz fotogenica, nekut jih je še tam. Zdaj rekel, da ima. Sem spet vas nacepal. Ne mogu malo, da sem posebno. Kaj? Skoj. Možda si mi rekel, da ga postavim. Sem jo že jaz. Ej, snimal sem. Mrekce, ne raste. Sej. Jaz boš se raho zašula, da me čuti. Ja, bo šel pa na Starga. Ja. Še Jelko najde. To smo istam parpelali. Kako smo na krava. Izvor. Ja, ta pa snema nekaj. Mogu to da damo še bilo za Anka. To je preveč košta. Da ga da pa fotko snimati. Že najbolj da se malo popon snimati. No, što ovdje pokazati? Ja se je bolda. Ja nam se ti pokazati. Ne bi rekla, ja, pokazati. Misarja! Ja, veš da dej. Poceni delovna stilka! Kako podiraš mekce? Če ne varitno? Ja, gre, pače v lak. Kako greš? Ja, da ne. Da pizda v mako. Ne slip! Ti sam vidio da greš nekako. Lagre! Tu! Ej, snimaj! Viš da je Joška? A to tako nam zvučilo. Kaj se zapetimo? Dino, reho, palce zapet. Ej, Jelko si nas jebal! Ja pa zdaj. Jelko si zjebal. Zdaj bo še lepši. Ne, ne bomo še. A pa smo bolj na pohodu, moja bombona. To v šolo predstavlja, kako se dela kres. Projektna naloga. Projektna naloga, ščipanje kresa. Pizda
Založnik lihta slabe škarje se mi Joško, bo krašiti vsak meno petko gor dam. Že. Lihta slabe škarje se mi. Nove? Ja, Joško. Se boje. Eto, daj mu dve. On se pa snima to Dobri brat, značilno za čušpr, ki sem uškodil dreves. To je Janko to. Ja, jaz sem gor, eto, ni pa še strige spolje. Znaš to še? Luka bo še tista čudoj. Če bo še tista spolje. A bomo kakšno žago rabili? Kjer se bo vzela pa je? Zdaj daš mi to na roke, se kažeš. To je danes, neče imaš Če treba uri prvi. Zdaj prineste vi urodje. Vidi pa co. Skiza smo nekaj čudna, vej. Skirca vama ne dam. Čak, ne boš tu name vrgo. On se tam od zadaj matra. Kaj? Neme snimati podbili. Takole, takole. Da. Kam je ostane uma stran podrla? Pada! O, to je pa delo gozdarja Lukata. Zdaj pužbo mesto, Jana. To, Janko! Sem ja. Je na tej strani, ko si nekaj. Kaj? Če sem ženo. A snima? A već snima?
danas. Čak malo. Čak, makam se. Du får på kjast mål, bro. Tam lägga väget ikke. Dobro, bež. Pada! Luka. Ti imaš tako da se otvori masa, moraš omaknuti. Pa sam še eno dilo pa je. Ebe ti, raj pogledaj. Ne, Joske. Da sploh nismo na sredini. Imaš prtečno. Ča ni malo stam pa rad pokaži. Ko ti ga dej. Da ga nam malo snimi. Prej bi mogo kad bi ti Ej, zadaj me! To je tvoje zelene. Ej,